Исани тилмизар Ярусалимдиз атана. Аллагьдин КӀвалин гьаятдиз гьахьайла, Иса анавай алверзавайбурни муьштерияр чукуриз эгечӀна. Ада пул дигишарзавайбурунни лифер маса гузвайбурун экӀягъанар ярхарна. Аллагьдин КӀвалин гьаятдай тӀуз шейэр тухудай ихтияр ада садазни гузвачир. Ада абуруз несигьат кваз лагьана: Зи кӀвализ вири халкьар патал дуьа ийидай кӀвал лугьуда лагьана Каламда кхьенвачни? Амма куьне ам къучийрин макандиз элкъуьрнава. И гафарин ван тавратдарризни чӀехи хахамриз атана. Абур ам тергдай са рекьихъ къекъвез хьана. Абуруз адахъай кичӀезвай, вучиз лагьайтӀа халкьдиз Исадин чирвилери зурба таъсир ийизвай. Няни хьайила, ам тилмизрихъ галаз шегьердай экъечӀна хъфена.